Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Di pakasaritaan ngayon tay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagayam akayat na ti agpailinge di tinagan nga Amanda. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilingid na kuma itinagan nga Amanda. Kat jakon inlanad ti address ko. Gapu taamok nga adu kadagiti kalugarak tinaayat adumdumngeg kadagiti dramayo. Adda nasawak ngem awan pay anak mi. Ket may papan iti ugalik kas may nga asawa ti inak ibinglay. Bareng makaagsaw dagiti padak nga asawa iti adal. Bueno papagayam, intay tinggen ti pakasaritaan ni Amanda. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kastoy ti maiparbang iti daytoy a kaldero. Ay! Andong! Imbarsak mo man ti kaldero ta! Una, gaputawan matlang a kanayon ti kargana. Awan pa'y serbina nga da asawa. Sige! Ibarsak mo amin na kagawaan ta dito'y balay. Plato, baso, kaldero, malukong aminan. Kayat mo kaday, tamapan ko pa'y irwar dagiti cabinet tayo ta ibarsak mo pa'y andong. Ah? Kayat mo! Ay na, di nakpagpungtutan Amanda. Ang mga nuan niya pa'y timaaramid ko kan ka. Kasta ka matakanayon andong. Kas kalaasino at unggal sumangpot ka, day talagong ungat ti kukuam. Kasano adyak makapungtot? Kastoy mat akanayon ti masang patak. Awan akanayon ti naloto amakan. Nabambanugak lang arudan ang naggapo iji uma. Ay, day talaang umanayan na pagpupungtutam? Na, si kaman mat ti sumangpat ang nabambanog. Awan tinaluto amakan ang masang patam. Kat masang patanak di tasuli amang kiskis-kis iti kukok. O, saan ka di ama kaungt ka? Anya? Agpanunot ka man mat iti naimbag Amanda. Agbalin ka kumamat a responsableng asawa. Uray day talag tagibalay ti aramidam. Tadi ka mat pagtrabahon iti uma. Ay naandong. Idi agar-aram ka kanyak. Ingkarim anasaya at to ti panagbiag ko dita denam. Iso di ka man nagrekla-reklamo dita? Anya? Kati sumat. Ay na, buisit kit dit kastoy. Ay, uray awan la ko mati asawa. No kastoy matlagayam a klase ti matumpungak. Ay na, buisit kit di! Amanda, anak ko, da kayo manen ti pagsasaritaan dagiti kakaaruba. Apay, nagapa kayo kadimanen iti asawam. Nanang. Apay, kunak. Di ka agsangit takasta. Kati asawa ka, nanang. Day talagong ungat tiyam mo na tunggal sumangpat dito'y balay. Taapay kadimanen, Amanda. Katsigod matakas jeti ugali na, nanang. Sumangpat lang awan kanan na, agungatan na dagos. Apay ngamin adi ka agluto. Kat awan mat ar-aramidam iti balayo. Obligasyon mo apagserbyan ti asawam. Ta isukat nga ron ti mangmanggad para iti masapsapulyo. Anya? Siyak man ng tibidot, nanang. Katuwan, anak ko. Iso apang nga asen tagbalbaliw kamutan. No kayat mo, anasaya at tilinangan nyo nga agasawa. Ay, yan ti kastoy abaso, beshi. Natipitipingan mo't amin. Ay. Apay, nanano dagito ay. Imbisan na imas da ito'y kape, yo. Mabuti nga kamatangag kape. Kas lang amin masugat da ito'y lips ko. Sapay red lips da ito'y Amanda. Diyay nalaing nga asawak na ti akin gapuanan amin dagita. Anya? Tunggal sumangpet. Dagita ti barbarsak na. Iso at tipping amin na makita. No saan at tipping, awan pagigaman na. Ay na, di kan sa ngamin nagluto iti kanin na, beshi. Iswa ka sa kanayon. Ay, pagserbiyan mo't ngamin ti asawam, Alakit din. Agkapikan, tairiband mo pa ito'y buok ko. Ala, beshi. Iriband kan. Kanurisan kan ngagbayad.
Agpaiso, Beshi? Wen beshi. Angin siguraduam ngayon ton sumarunong agkapiak dito'y balayo. Sana natiping dagiti baso yo. Tadjay pagbayad mo ko ma. Ingkay golpi iti baro a baso yo. Anya? Makitam ka dito'y buok ko, lakay. Katuan, apay ka de. Nagmayat ti pan nakariband na niya. Awan serbiday tariband. No di mo matlaam mo nga si kaswan ti asawam. Anya? Katuan mat. Di ko namkit de, di mo amo ti mga pressure iti asawam, andong. Ala, wunin. Tapno awan mo ti makunkunam. Appreciate ti mayat apan nakariban day tabuok mo. Ngamsan amay bagay kan ka, gaputasadot ka. Anya? Wun mat. Maibagay ko maday taribandad abuok mo. Nuam mo ti agtagibalay. Kan nuam mo ti responsibilidad mo, kas may nga asawa. Ay unay matanti kastoy ako sinayo, Amanda. Awan mo ti aramidam, ngam apay anagulo ti kusinayo. Makapasadot mo't ngamin ti aglinis, manong. Anya? Tinapatag, nagwalisak. Saanan anaskan nga isim padagita nakadiso dita? Isumat lang nga iso. Anyan ti kasta. Kutuan mat manong. Alakit din, agkapikan. Sikan ti makamu amang timplay ti kapem. Kastoy ti baso yo? Natipitipingan? Kan awan pagigaman na ti dagduma? Ay, di mon pansinan dagita manong. May sa ti akin gapuanan dagita. Tinalaing nga asawa. Ay na, Amanda, amok ti may papan kada kayo iti asawam. Awan ti kanunungak kada kayo adwa. Ti may bagaklaeng, urnusin yaw ti bagbagiyaw. Tada kayon nga agasawa ti pagsasaritaan da dito'y lugar tayo. Kabarbaro dagito'y baso tayo andong. Kasano? Sang kadilaw dagiti umumay dito'y balay tayo dagiti tipping ken awan handle na baso tayo. Ay kat nasaya ata, nugimatang ka. Ay wala. Oh, amangan mat, no awan serbi na dagita kabarbaro abaso manan, Amanda. Anya? Adda nga rodin sa ganam akape, Kwa, awan pa andong. Narabianak kami ni balay ni Freddy. Napanak nagpalinis iti kuko. ay na, Amanda aya. Awan serbi na dagita abaso, gaputa awan mati maikarga akape. Anya? Katuan mat, kan maysa. Awan serbi tinalinis ako ko, no awan tilinaon ti kaldero. Ay, una yan. Anyan orasan? Dandan ni agalas 8 iti rabii. Awan pa'y naluto. Anyang iti aramidam? Ha? Ay na, sakbay kumaanapan ka nagpalinis iti kuko. Nagluto ka pa'y kuma. Tauray nagpakarabii ka, adda nakasagan amakan. Alangan mo't asyak pa'y lang ti agluto. Kat naggapuak nga rod ijay bangkag anabambanaw. Awanan siguro tinamnamang agkinaawatan kami kani andong nanang. Ay, kababain kayo nga agasawa. Da kayo ti pagsasaritaan dagiti tattao, anak ko. Kasano, kat ultimo baso agatangag, di na maapresyar. Agpapapintasak para ken kuana, di na mat-apresyaran. Kasanumat ngamin day tangay. Ay na, saan mat ngamin aday tati kayat ti asawam, anak ko. Ti kanayon na nga ireklamo kat ti kinasadot mo. Ay, agpanunot kamot ngamin Apay, sa dutak launay ayan nanang. Agwalwalisak mo ta, aglablaba akmat. Agluto akmat, no da mailuto anala ka. Ay na, kurang ka iti kinaalis to, anak ko. Agasamot ngamin day tangay. Sumangpet ti asawam, ngam awan pa'y tinaluto akanan niyo. Asino nga'y ti saan ama kaungat iti kasta nga aramid mo? Ay, naimbagman, taga-barbaro dagiti baso yu, Amanda. Naimbagman, tadimngag ka kanya, kat napan kagimatang iti kabarbaro akagawaan nyo. Katwan tapnawan may bagbagam. Nasayat, Kat,
Adda ka di kapeyo. Nagluto ka di iti kape abarako. Ay, awan na, Beshi. Anya? Anya nga ron nga iti serbi dagiti baso yon. No, awan met gayam kapeyo. Ay na, sa anak mahilig iti kape, Beshi. Kati asawam ngay. Saan mo tan ngagkap-kape Kat nasaya at mat. Isupay may bawas iti gastos ken trabaho. Ayan yan, ti kasta ka panunutan, beshi. Oy, agbalbaliw ka mamatsi ka. Kisayam day ta kinasadot mo. Ne, agtugtugaw ka matlatan di tandong. Apay, di ka mangan? Nang anak ko ni Jerwar. Ay, wow. Ayos ka mataandong. Nangan kagaya mo ni Jerwar. Ita nagluto ak di ka mangan? Ay ket, nairwama kun asumangpat nga awan tinaluto amakan. Isuan ang anak ko ni Jerwar. Anya? Wano, adda babaim andong, kat iso ti kadwa manangan ni Jerwar. Ay na, nangiwat ka pa'y gaya man ita, Amanda. Agpudo ka man kanyak andong? Adda babaim? Ha? Adda babaim? Awan babaik, Amanda. Ay na, gaputa agbirbiro kak pa'y lang iti armag. Tapno adda isukat, wano inayon ko kan ka. Anya? Manong, adda ka din ni Nanang. Napan nakimiting para iti organisasyon da. Apay ka di. Adala ko maibagak, Manong. Ibaga mo na. Tas akong timang ibagakan ko na. Ni andong ngamin, Manong. Oh, apay iti asawam. Manong, Sangit ka matan. kinunanamat ngamin nga agbiro ka no iti sukat na kanyak. Plano na ti agbabae. Anya? Apay ang katawaan nak, Manong. Ay na ading ko. At damot lagan ka ti solusyon na dayta aparikot mo. Kasano ko, Mamanong? Ay kat aramidam nga min ti pagrebengam kas asawa na. Dayta lang ti solusyon na dayta. Agparibandak man, Beshi. Agpamanicure kan agpapedicure ak matlaang. Ha? Wan, Beshi. Tarimanam ti mangriband iti buok ko, Ha? Ne, apay, kamutlatan, Di ka mamate? Mamati ak Ang Ngaman niya. Di ka madanagan, tada pagbayad ko. sana day tatikayat ko asawan, beshi. Gaputa amok, aday tapagarjud mo ket inurnungam. Mas dawak laing Itamampay nalagip mo ti agpariband manen. Agpamanicure ka, agpapedicure. Wala, Beshi. Tapno di naklukon ti asawa. What? Wan, Beshi. Gaputa amok. Ada pagmamauyungan na babae. Ngam para makita man, no kabailan nak nga isukat, no makita na nga ad-adda pimintasa. Ay na, beshi. Di ka agpanunot man iti anyala dita Ang mga nagkamali ka iti pampanunutan. Amok, Freddy. Mariknak aluklukon nak ti asawak. Ala, iriban ka man laingen. Tabaring masulbar ti parikot mo. Andong, may bagay ka di matlang kanyak to'y ribandad abok ko. Nabanugak, kaya't kuntiagin na. Andong, Apay ka di. awan, andong. Mutlagayam. Apay nga rod nga andong kang andong. Kaya't ko lang matiagpapansin kan ka, Nonsense detang araramidom, Amanda. Anya, Katuan mat, apay ka di andong. Ada ka din sa bali pagmamauyungam, ay na, Amanda aya. Nabanugak. Awan ti panawon ko kadagita nga ibagbagam. Maturog akon. Maturog ka kunam kat di ka painangan. Awan ti oras ko amangan ije kusina. Gapot amok metlaang nga awan ti nakasaga na amakan.
Sagana kanyak di dya babae. Ay, sagana da kanyak. Ne, apa yun, Beshi? Agday-daya mudum ka dita nagtugawan. Agburburk ti darak, Freddy. What? Apay ka di? Gapoy ti DJ Adina. Di na kun pagan ano ni Andong. Uray ita karibriban ti boko. Di nakinkan kano. Ha? Winfred, kasta unay ti panagayat ni Andong kanyak. Gapoy ti DJ Adina. Di na kun pagan ano. Ay na, Beshi. Suspitsam laing dayta. Di ka kami nagpanunot iti kasta, ah. Amang ano ka na yun lang nga mabannog ti asawam. Basta! Iso nga itamat lang. Mapankusugudan day dya Adina. Ay na, mabit lang, Beshi. Sumurutakan ka. Amangan kit din niya ti aramida mi jay. Oh, sigamat gayam Amanda. Papanam ka di. Umay kadanunan dito'y Dina. Ha? Talaga? Wan! Gaputa kayat ko nga ibaga nga daywam ni Andong. Anya? Wan Dina! Gaputa mok asika akanayon ti kadwana. Wan, aklo nag-asyak akanayon ti kadwana. Anya? Kat amom ka di, Amanda. Sika akanayon ti sang kaibagana. Ha? Kinunana, aparikot na kakano. Ngamin, di mo ammo ti agtagibalay. Ngam na agpapintas, iso kano ti paglaingam. Anya? Wan! Ay na, Amanda, aramidem ngamin ti pagrebengam kas asawa. Awan dakas na no agpapintas ka. Ngam nasken nga ibalansim ngamin. Ornosam ti bagim, kat ornosam mat ti balayo. Ha? Day talaang ti ibagak. Kat adakan ka no denggen na kuno saan. No di mo kayat nga isukat na ka ni Andong iti sabali a babae, agbalbaliw kan. Anya? Oh, Beshi. Anya ti may bagamit ti kinuna ni Dina. Maluksawa. Kan mababainak, Beshi. Oy na, nasayat met, nabainan ka, tapno makapagpanunot ka, Beshi. Wan nga rod, Beshi. Amo ko nita no apayakas dyan ni Andong. Hindi pa lang, mat nga bagbagakin ka dito. Wan nga rod, Beshi. No kumati mga kakidikan ka, saan ko makakastoy tinapasamak ita? Ala, saan pa imatanala daw ti amin, Beshi? Agbalbaliw kan. Kat aramida mo ti pagrebengam kas asawa ni Andong. Nagbalbaliwa kat inaramid kon ti pagrebeng kas asawa. Kat manipo didi, nagbaliw matan ti trato ti asawa kanyak. Kat naragsak kamin anagden na. Alakastan kat agyamanak. Tuy pagayam mo, Amanda. Amanda, pagayam ko, agyamanak una iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Naragsak ti relasyon yung agasawa no agpada kayo. Amang aramid iti pagrebangan na, iti pamilya. Akat ala, aramidam ti pagrebangam iti asawam. Iti uneg ti pamilyam, ken iti intero apagtaengan nyo. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Amanda. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Kan computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.